Wah, koran kita ketinggalan di warung. Ya, kita lupa. Waduh, kita mah orang wadon juga kagak mau kalah sama orang laki. Ya, kita udah bawa koran nih sama pancing. Wah, habis hujan kemana nih ya, weh, Pok? Waduh, kita mau mancing ikan betik. Aduh, kali aja dapet sepat, ikan cere juga mah julung-julung kagak apa-apa. Yang penting mah koran kita muat tuh, penuh ya. Aduh, lihat tuh, koran kita tuh warnanya kuning, mantep banget. Ah, aduh, kemana nih kita mau mancingnya? Nyari lauk. Ah, kalau punya lauk mah makan apa aja enak kita. Yang penting mah kita nyari ikan ya, Pok ya. Sekarang apa begini nih? Nah, besok mau gimana kita ceritanya nih ya? Kayaknya dulu di belakang rumahnya Bang Rohman noh. Ada noh kayaknya. Wah, ada got nih, mantep nih. Kemana nih ya? Nah, di sini nih, ayam mecek-mecek nih. Nah, pastinya nih ada ikan betik nih. Ya, ikan betik mah kagak ada, ikan sepat juga nggak apa-apa dah. Kita yang penting mah mancing nyari. Wah, kayaknya udah mulai nih. Jangan dengan dan ujung-ujung kumpul-kumpul. Dah, tuh kan? Lah, ya keciplakan-ciplakan. Ya, bagaimana nih kita lihat ya. Nah, lanjut. Lah, ya, lah bener lah. Lah, koran kita taruh dulu nih. Mantap. Nah, ayo deh coba dah. Ayo, betik. Ya, cere juga nggak apa-apa dah. Ah, ya, ilah ikan julung-julung. Gimana kek kita makan nih? Nih. Lah, iyalah. Nah, kita gentak nih. Satu, ayo, ayo, ayo lu makan dah. Ayo, ayo betik, ayo. Nggak apa-apa. Ayo, tuh, tuh. Nah, ya. Waduh, pancing kita patah. Ya. Waduh, kita ambil dulu cadangannya di rumah nih. Wah, koran kita lupaan koran, mana kebalikan. Aduh, iya, kita balik dulu dah. Aduh, bagaimana sih katanya ikan banyak, tapi aduh, pakai patah lagi. Lagi enak-enaknya nih, aduh. Wah, ilah, lupa dah. Ayo kita ambil aja dulu dah. Gimana kek? Aduh, ya, kelupaan. Iya, koran dah. Nanti kita bisa domelin laki kita lah kalau pancing nggak ada. Patah dulu pancing kita. Ya, lah.